بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, марша догӀийла оцу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Жалла, ламаз къобалдойла вай. Дала декъалдойла вай. Вай тӀаьхьарчу хенахь масийтта хьехаме хьабахьаш, стаг валарх лаьцна, тӀаккха и дӀаверзорах лаьцна, и дӀаволларх лаьцна хьехам бара вай. Хьалха баханчу хьехамехь вай докъа ламаз дар, иза хьахдира вай, иштта тезета вахар а, тӀаккха стаг дӀаверзош кешнашка вахар а, тӀаккха тоьшалла дар хьахдира вай. Тахана кешнашка дахча, стаг дӀаверзучу хенахь, цигара хьал вай ницкъ кхочучу барамехь и хьахдийр ду вай. Уггар хьалха вай элира, жайнахь билгалдина ду, бусалба стаг велча диъ хӀума обязательно важиб долуш, парз долуш диъ хӀума ду аьлла. Велларг лийчавар, марчо хьарчадар, докъа ламаз дар, каш даьккхина, и стаг дӀаволлар. Каш, цуьнан барам мел бу аьлча, иза цуьнан рост барамехь. ХӀинца вай махкахь вай каш доккхуш лелош дерг, каш даккхарехь, и цуьнан каш шоралла а, цуьнан локхалла а, кӀорге а вай хьаэцча, цӀенна суннатехь ма-хиллара, и барам ларбеш бу вай. ТӀаккха стаг дӀавуллучу хенахь, и стаг аьтту агӀо иштта кӀелахь болуш, къилбехьа а вирзина дӀавуллу вай. Къилбехьа и стаг верзор, иза парз ду, обязательно ду. Бусалба стаг къилбехьа верзина а воцуш, я цхьа наха ца хууш, я кхин хилла, я цхьацца бахьаненна къилбехьа а воцуш и стаг дӀаваьлча, бусалба динехь и каш юха хьа а даьстина, и стаг талха а телхина дӀаваьлла вацахь, и каш юха хьа а даьстина, и къилбехьа а верзина, тӀаккха и каш дӀакъовлар, иза важиб хилла, тӀе а дужур дара вайна. ТӀаккха иштта суннатехь ду, лахьта а даьккхина, оцу лахьтан чу и стаг дӀаверзор. Нагахь санна жайнашкахь билгалдина ду, и латта гӀамар латта долуш, Ӏарб мехкашкахь иштта а ма-хиллара, латта даккха а йиш йоцуш, каш даккха а йиш йоцуш, латта чу херчаш. Иштта и делахь, юккъехь стаг дӀаволлал, лахьтан юккъехь шаккъ аьлла ду-кх, кӀаг баьккхина, оцу чу дӀаверзор ву аьлла. Но уггар коьрта вай лардан дезаш дерг, хӀинца вай хьаха ма-дарра, къилбехьа, бусалба стаг къилбехьа дӀаверзор иза ду. Дика ду, дакъа чу оьцучу хенахь, кешнашка дӀахьочу хенахь, вай махкахь лелаш ма-хиллара, барми тӀе а виллина, барман тӀехь и дӀавахьар. Иза суннатехь хьахдина ду вай, иза вай иштта лелош ду. Чу оьцучу хенахь, масала, иштта каш ду хьан, оцу агӀор лакхахьа къилба ду, каш корта а, каш когаш болу меттиг олу-кх вай. Дакъа чу оьцучу хенахь, вай махкахь лардеш ма-хиллара, корта хьалха каш чу оьцур ву иза, когаш болчу агӀора. То есть каша когаш болу агӀо муьлха хуьлу аьлча, малхбалехьа хуьлу. Малхбалехьа каш когаш йолу агӀо ю, къилба оцу агӀора хилча. Корта хьалха чу оьцур ву. ХӀинца кешнашкахь стаг дӀаверзочохь вай тидам бича, каш когаш долчу агӀора, и ша дакъа цуьнан корта хьалха чу оьцу, тӀаккха чу оьций, дӀа чу вуьллу. Вуьшта суннатехь муха ду аьлча, Делан Элчан суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, и лахьти чу, и каш чу вуьллучо: «Бисмиллахи ва Ӏала суннати Расулиллахи», аьлла, и дешнаш алара, иза и белхаш бечара, стаг дӀаверзочара, и суннат лардеш ду вай махкахь, и алара, иштта иза деза а ду. Хьовсал, тӀаккха хьалха вай оцу юккъахь хьахдира тоьшалла дар, дакъа охьадиллича тоьшалла дар. Иза а цунна тӀехь долуш дерг ала а аьлла, шарӀахь дан йиш йолчу кепара тоьшалла дича, оцу тоьшалло а оцу веллачу стагана гӀо а дийр ду, харц тоьшалла дан мегар дац, харц тоьшаллех АллахӀ Дала лардойла вай. А кешнаш дӀабоьлхучу хенахь, дакъа эцна дӀабоьлхуш белахь а, цул тӀаьхьа юха кешнашка зиярт дар делахь а, иза божаршна, царна суннат ду, мел бу, зударий оцу юккъе ма гӀуртийла аьлла, иштта хьахдина а ду. Дика ду, дакъа а эцна вай кешнаш дӀадоьлхучу хенахь гӀаш даха деза я машенахь даха деза аьлча, жайнашкахь суннатехь хьахдинарг гӀаш вахар, иза гӀолехь лоруш хьахдина ду. ДӀавоьдучу хенахь дакъа а эцна, дӀавоьдучу хенахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀаш дӀавахара, юхавогӀучу хенахь эмкал, говр а хӀуманна тӀехоуьй хьо аьлча, тӀехиара аьлла меттиг беана. Ну, иза билгал до вай, иза суннат ду. ДӀахьочу хенахь, юхавогӀучу хенахь, тахана машенаш хӀума хилча, машенахь и дакъа дӀадахьа, машенахь воьдуш дӀаваха йиш юй аьлча, йиш ю. Цхьа а къа долуш, хьарам долуш хӀума дац. Делахь вай цхьа дерриг хӀума лардеш, суннат лардеш вай чекхдовла даьлча, дакъа дӀахьош берш, уьш гӀаш гӀолехь лору. Ну, хӀокху меттехь вай юха билгал до, масала, хьалха вай махкахь а, хӀинца баккхийчарна вайга ладугӀуча а, кху чохь болу телевизоре хьоьжуш белахь а, хьалха юьртахь наггахь тезет йолчохь, тахана жима йоккха а юрт елахь, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялх тезет йолуш, и цхьана юьртахь нах хуьлу вайна. ТӀаккха оцу цхьана юьртахь хилла ца Ӏаш, оцу юкъе лелаш болу, вонехь, диканехь болу нах хӀокхуза тезет баха безаш бу, хьуьллахь стаг дӀаволла везаш бу, эцу мовлидехь бу, хьуьлла сагӀехь бу, нехан вонехь, диканехь бу, маслахьатехь бу, адам лара ма ца дой, цундела тахана цхьаммо ваха а вахана, цхьаммо хьехам беш суна гӀаш дакъа дӀадахьар деза ду аьлла хьахдинера, лаахь а ца лаахь а, шу гӀаш дӀагӀо аьлча, дийнахь сарралц цхьа стаг эцна, иштта оцунна лела аьтту болуш ца хуьлу. Цундела оцу юьртара имамех дага а бойла, и стаг дӀавуллучарех, дӀаверзучарех дага а бойла, эццехь иштта къасто мегар долчарех ду и хӀума. Цундела пайхамар хьадисехь, цуьнан сиратехь, цунах лаьцна дийцина долу хьадисашкахь билгалдина ду, цхьайолчу хенахь, дакъа эцна воьдучу хенахь, эмкал, говран, хӀуманна тӀехиъна вахара иза аьлла меттиг а беана. Оцо гойту вайна иза, иза гӀаш дӀадахьа аьтту болуш, ницкъ болуш, аьтту белахь, гӀаш дӀадахьар суннат хилар, гӀаш дӀабоьлхуш нах. ТӀаккха хьайн ницкъ ца кхочуш, хӀинцан я сиха долуш, кхин долуш, я маьркӀаж хан хуьлуш, я аьтту болуш боцуш меттигаш ма богӀий вайна, хьелаш разный ма хуьлий, тӀаккха иза тӀехиъна иштта дӀадахьа йиш хилар а. Дика ду, и дакъа дӀаэцна боьлхучу хенахь, оцу коша, дакъан хьалха хила беза барман, я тӀаьхьа хила беза, я аьтту агӀор хила беза, я аьрру агӀор хила беза аьлча, иза а жайнашкахь билгалдина, дакъан хьалха аьлла, иза а хьахдина ду. ТӀаккха гонах аьлла, иза а хьахдина ду. И дукха дуьйцуш, иштта хӀума цхьа забаре хьахдеш хӀума ду, цхьана дешан стаге, делахь дакъан хьалха ваьлла, барман хьалха ваьлла ваха веза, я тӀехьа хӀоьттина ваха веза, цхьаболчара хьалха боху, вукхара тӀехьа боху, вукхара иштта боху, вукхара вуьшта боху аьлча, и ерриг а агӀо жайнашкахь йолуш ю, оцо аьлла боху, иза хьалха а, тӀехьа а башхалла яц цунна, оцу барме тӀехьа хьо ца хилчхьана аьлла. Цундела дайна, вай дакъа дӀаэцна, барманца дӀабоьлхуш берш, цунна гӀон боьлхуш бу уьш, цуьнан юххехь хила безаш бу уьш. Цундела дакъан хьалха ваьлла дӀавахар, гӀаш дӀавоьдуш волу стаг, иза гӀолехь лоруш ву, но тахана барма хьаэцча, дӀахьош хилча, цхьанний и дазло и гӀуллакх дуй, цуьнца хийцавалар, кхидар, важдар, иза оцу тобанца юьртан къеда а хуьлу, оцу тобанца тхьамда а хуьлу, оцу тобанца турк а хуьлу, оцу юкъахь лелла баккхий нах а хуьлу, шайн и белхаш бан а бина, шайн дуккха и белхаш бан а бина, опыт йолуш, кхиа долуш, хьаьнга хӀун ала деза а хууш, хьо хьалха вала, хьо тӀаьхьа вала, хьо юьстах вала. Иштта оцу баккхийчаьрга ла а дугӀуш, бан мегар долуш болх бу иза. Наггахь иштта Россияхь, кхечу пачхьалкхашкахь Ӏачара хотта керста стаг велча, и дӀавуллуш, я балха тӀехь велахь, вуьшта вовзаш велахь, я хьан накъостий цхьацца гергарло долуш хилахь, цхьацца бахьанаш царна хуьлу вайн, керста стаг велча, и дӀавуллучу метте ша ваха мегар дуй, или кешнашка и дӀахьочу хенахь ваха мегар дуй аьлча, шарӀахь хьарам долуш хӀума дац цунна иза. Стаг дӀаволлар, дӀаволлар ду-кх, бусалба велахь, вай бусалба динехь вай лардан дезаш долу хӀуманаш, уьш вай дуьйцуш ду, и керста велахь а, и дӀа а ца вуллуш, Ӏилла ве ца боху цхьаьнгге а. И дӀавуллучу хенахь, хьайн лаахь кешнашка ваха а йиш ю хьан цаьрца, оцу юккъехь цу юххе ваьлла хила а йиш ю хьан, но религиозный агӀора, жӀара лелор, жӀара хьаэцар, религиозный агӀора, динца, цара дин ду бохуш лелош долу хӀума, иза ду вайна бусалба динехь ца мегаш дерг. Делахь, хьайн балха тӀехь цхьаъ велла, хьо цига ваха йиш юй аьлча, хьуьйла Россехь иштта а Ӏачара генахь керстанийн мехкашкахь болчеран церан хуьлу и хаттар. Иза а кху жайна тӀехь вайна хьахдина долу дела дуьйцу вай. А дика ду, стаг велча, тезет латтар барам мел бу аьлча, кхо де. Тезет кхо де ду-кх. И кхо де дӀа мичара долало аьлча, и веллачу тӀера, дӀаверзинчу тӀера, дӀаверзочу тӀера кхо де аьлла. А дика ду, де дийнахь, пхеа дийнахь, ялх дийнахь тезет латто бакъо яра аьлча, кхо де даьлча, тезет дӀаяьлла аьлла ду жайнахь. А цул тӀаьхьависинчо хӀун дийр ду? Цхьаъ некъаца хилла, вукхунна ца хиъна, вукхунна ца хезна, важа цомгуш хилла, ва йиш йоцуш хилла, цул тӀаьхьа тезет кхо де дӀадаьлча, кхо де буьйсий дӀадаьлча, шарӀахь дӀайоьрзуш ю, цул тӀаьхьа виснарг неӀаре а вахана, Дала гечдойла хьан веллачунна, Дала декъал войла, Дала ялсамане хьашавойла. Цо ала бакъо юй аьлча, ала бакъо ю, официально тезет, шарӀахь тезет хан кхо де, кхо де лоруш ду. Иштта бусалба динехь стаг дӀаверзор агӀонаш иштта билгалйина ю. Хьовсал, вай тӀаккха стаг, хьайн да велахь, ваша велахь, хьайн чуьра доьзалхо велахь, нана елахь, башхалла а яц, хьайн гергара стаг и велла, и дӀаверзи. И дӀаверзинчул тӀаьхьа кешнашка вахар. Оцунах дерг вай аьлча, кешнашка вахар, цунах дерг вай аьлча, мичча хенахь а кешнашка даха йиш йолуш ду вай. Ну, дукха хьолехь, пӀераскан де, вайна кӀиран чохь догӀуш долу деношна юкъахь сийлахь де а долу дела, и деза де а долу дела, пӀераскан дийнахь Ӏамал яр деза а долу дела. Иза цул совнаха бусалба мехкашкахь, иза хӀинца вай кхузахь воскресенье, кӀиран де ма-хиллара, иза выходной долу дела. Бусалба динехь дукха хьолехь пӀераскан де олий хьахдой хуьлу. Но цхьаболчарна моьтту, кешнашка ваха пӀераскан дийнахь бен мегар дац. Мичча хенахь а мегар ду. Кешнашка вахар вайна суннат ду, вайна ял ю, вайна мел бу. Пайхамар хьадисехь муха деана, Ӏалайхиссалату вассалам: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة». Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шеха элча вина, пайхамар вина, в начале эр ду-кх вай, юьххьехьа шен, хӀинца оцу хьадисан маьӀна ду иза. Юьххьехьа ша шуна кешнашка бахар дихкинера боху, запретить динера ша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И запретить дина дихкина хӀунда хилла аьлча, хьалхара пайхамар дӀа а ваьлла, оцу юккъе маситти бӀе шо даьлла, вай пайхамар валале, охьа жахӀилият, кху жахӀилиятехьа, тӀаккха наха кешнашка бахар, бусалба дин хийцина, кешнашка бахар, цуьнан гӀиллакхаш а, кхидерг, шайгара тӀедиттина хӀуманаш долуш, бусалба динехь догӀуш доцуш долу хӀуманаш долуш, уьш лелош хилла, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀе Жабраил малик доссийна, Ӏалайхиссалам, шех пайхамар винчул тӀаьхьа, дуьххьара в начале запретить дина, цул тӀаьхьа царна кешнашка бахар Ӏама а дина, кешнашка бахча хӀун дан деза а Ӏамийна, кешнашка бовлча доӀа дан дезар а Ӏамийна, оцу барза тӀе хӀоьттича, Дала гечдойла хьуна, Дала декъал войла хьо аьлла, доӀа дан дезар иза а Ӏамийна, кешнашка бахар, бахкар гӀиллакхаш Ӏамийна бусалба динехь долу. Цул тӀаьхьа боху: «ألا», хӀинца, «فزوروها», оцу кешнашка гӀолаш боху пайхамар. «فإنها تذكركم الآخرة». Шу кешнашка дахча далар, шаьш далар и дагадогӀур ду шуна боху. Кешнашка вахана стаг, иза валар дагадогӀу цунна. И мел Ӏеса велахь а ду, даже керстанех цхьаьна кешнашка бахча, дуьненан хӀуманна тӀера мелла а ойла дӀаяхана ца хуьлуш. А бусалба стаг ша кешнашка вахча, ша кешнийн керта ваьлча, оцунна дуьненан ойла дӀа а яхана, эхартан ша валарна тӀе ойла йоьду цунна. А вай вуьшта кешнийн керта дойлча, хӀун дан деза вай аьлча, вай кешнийн керта дойлча: «السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله تعالى بكم لاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية». Иштта дешнаш долуш доӀа ду, жима хийцадала кхин дешнаш долуш доӀа ду. Оцу кешнашка дойлча, вай керта ма дойлинехь, хӀинца юхахь дешан стаг волуш, я молла а волуш, я стаг дӀаэцна вай дахча, вуьшта дешан стаг ма хиллехь, кешнийн керта ма веллехь, оцо ши куьг хьала а лоций доӀа деш гина-кх вайна, хезна-кх вайна. И жайнахьа, и суннат долу дела, и доӀа ду цо деш дерг. Дика ду, кешнийн керта ваьлча, и доӀа де ахь, Кхин хьайн гергарчун барзана тӀе хӀоьттича, тӀаккха ахь деш дерг: хӀей, везан Дела, кхунна гечде ахь, اللهم اغفر له وارحمه, кхунах къинхетам бе ахь, кхунна гечде ахь аьлла, иштта и Деле вехар, иза жайнашкахь хьахдина ду. Цул тӀаьхьа, хан герга гӀоьртина вайн ламаз дӀадаьккхича, цул тӀаьхьа хьайна лаахь къулхӀ дешна, сурат Ясин дешна, кхидолу аяташ дешна, салаваташ дехкина, Делан цӀе а яьккхина, къаьсттина цу меттехь Къуръан дешна, хьайга дешалучу барамехь, дешалучу барамехь Къуръан дешна, ахьа АллахӀ Деле, Дала ма-бохху Къуръан деша а дийша ахь, хьан ният а цӀена ду, Дала ма-бохху доӀа а де ахь, хӀай везан Дела, оцу сан веллачу стагана, да, нана, йиша, ваша, бусалба ваша. И дага а лаьцна, и цхьа Ӏамал яйна, бусалба динехь ма-хиллара, тӀаккха АллахӀ Деле и цуьнан ял дӀакхачийтар а, цунна гечдар а, и декъалвар а, и ялсамане хьашавар а ахь Деле дехча, Дала хьан доӀина жоп лур ду, Дала и декъалвийр ву, хьуна и болх барна ял мела хир ю. Мела хир бу. ТӀаккха вайна хӀинца хан герга гӀоьртина, ламаз дӀадоьхкур ду вай. Бусалба стагана ша дуьнен чохь вехаш волчу хенахь, ша шена Ӏамал ян а, Ӏибадат дан а, динехь дерг тӀеӀамо дезаш ву иза, шел хьалха дӀавахана волу бусалба стаг, да, нана, йиша, ваша, доьзалхо, башхалла а яц, бусалба стаг, и хьалха дӀаваханчунна, оцунна Дала гечдойла, и Дала декъалвойла аьлла, шегара цунна долуш долу гӀо-накъосталла лаца декхарийлахь ву-кх иза. Цундела ду-кх пайхамаран хьадисехь вай хьалха хьехамехь, ша и хьадис дешнаш хьадалош хьадаладира вай, хьо кешнашка, хьо тезета вахча стаг дӀаволлалц, докъа ламаз даллалц хьо тезетахь сацахь, докъа ламаз деш, боккха цхьа лам ял хир ю хьуна, докъа ламаз де ахь, тӀаккха цул тӀаьхьа кешнашка, и дӀаволла, дӀаверзо кешнашка дӀаваха хьо, боккха ши лам ял хир ю хьуна аьлла. ХӀунда аьлча хьайгара дан йиш йолуш долу гӀо-накъосталла ахь цигахь лаьцна дела. АллахӀ Дала декъал дойла вай, ладогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.